Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Yesu Kristo Umunyanazareti ahabwa icubahiro kandi ashimwe. Ndabaramukije bene data bakundwa mu mwami Imana, nshuti z'umusaraba, abumviriza ijambo ry'Imana rica mu kiganiro Saveur Divine. Ndabifurije ngo amahoro ya Kristo Yesu abane namwe mu mitima yanyu, mu miryango yanyu, mbere aho muherereye hose. Nongera ndabaha n'ikaze kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana kuri uno munsi wa gatanu, aho dusozereye iyi ndwi y'ivugabutumwa. Duhera ku munsi wa mbere biciye mu bakozi b'Imana batandukanye, uko Mpwemu Yera aduhaye kubivuga. Imana ishimwe, haleluya. Intumbero dufise tuyibwirijwe na Mpwemu Yera w'Imana nuko abamenye inzira y'agakiza, abari mu rugendo, abakristo, twibukiranya ibyanditswe byera kugira ngo bidukomeze, bitubere impamba itujana mu ijuru. Kandi intumbero no kugira ngo abataramenya umwami wacu Yesu Kristo bamumenye, abatarumva inkuru nziza z'agakiza cy'Imana, amahoro Yesu atanga, abakiri mu isi y'ibyaha, abacugaraniwe mu mwijima w'icuraburindi bya Satani n'abadayimoni, bakugweyo bamenye agakiza, babone umuco w'Imana. Imana ishimwe. Rero ndizera yuko mwene data, Imana hari ico igenda ivugana nawe biciye muri kino kiganiro. Vyose tubihera Imana icubahiro, uko Paulo yabivuze. Twebwe turabakozi b'imburakimazi, izina ry'Imana rishigwe hejuru. Mu gusozera rero iyi ndwi, reka dusome iri jambo kandi ryatubereye urufatiro muri ino teme dufise. Teme ivuga ngo ubwami bwo mu ijuru burabandanirwa. Imana ishimwe. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 11, turasoma umurongo wa 12. Haravuga ngo uhereye mu gihe cya Yohana Umubatizi ugashyitsa n'ubu, barabandanira ubwami bwo mu ijuru, ababandana bamunyakurisha ubuhizi. Imana ishimwe. Nkuko nabivuze canke nkuko wavyumvise kuva ku munsi wa mbere, teme canke ijambo ry'Imana turiko turaganira ko rifise umutwe uvuga ngo ubwami bwo mu ijuru burabandanirwa. Haleluya. Ubu bwami ni igihugu cyo mu ijuru Imana yaduteguriye, aho tuzobana nayo ibihe bidashira mu munezero. Bivuze ko hariho ubundi bwami bwa Satani, aho niho abamukurikiye bakamuyoboka bazobana na Satani mu kubabazwa kw'ibihe bidashira. Ucumva rino jambo, ikibazo ni iki? Mbega wahisemwo ubwami buhe? Ubwami bw'Imana canke ubwami bwa Satani? Ariko ijambo ry'Imana riraguhanura ngo hitamwo ubwami bw'amahoro, ubwami bw'Imana. Igihe kiracariho, umwanya uracari mwiza. Ibiganza by'Imana, ibiganza bya Yesu Kristo biracateze kuri uwo wese
yihana akava mu nzira mbi agahindukirira Imana. Imana ishimwe. Yesu ati kuva mu gihe cya Yohana umubatizi gushitsa muri kino gihe turimwo, ubwami bwo mu ijuru barabubandanira, kandi ababandana babunyakurisha ubuhizi. Haleluya. Ubwami bwo mu ijuru, amen. Naho bitoroshe kuvuga aya majambo, ariko reka tubivugane umunezero nk'uwo Pawulo yavuganye, atotezwa, ababazwa, akubitwa, akanafungwa. Pawulo yagize umunezero kuko yarazi ko ariko arabandanira ubwami bwo mu ijuru. Imana ishimwe. Hariho n'abagira umunezero bakemera gusesa amaraso yabo, bakemera kwicwa, batabandanira ubwami bwo mu ijuru. Hariho izindi nyungu bariko baragwanira, bakavuga ngo naho amaraso yanje yoseseka, ukabona ko babinezererewe, kandi bitabahesha ubwami bwo mu ijuru, bitabahesha ubugingo. None twebwe nitwaba haleluya biduhesha ubwami bwo mu ijuru ku bwa Kristo Yesu, mbega tureke kunezerwa tuvuze ngo ubwami bwo mu ijuru turabupfungirwa muri prison, ubwami bwo mu ijuru turabutukirwa, ubwami bwo mu ijuru turabusuzugurirwa, ubwami bwo mu ijuru haragasuzuguro, harakagaye. Ubwami bwo mu ijuru turabusonzerwa, ubwami bwo mu ijuru turabunyotererwa. Iyo tuduga imisozi tukamanuka iyindi, tuja mu biyaya, tuja kuvuga ubutumwa, tuja gushinga intahe, tuja mu bikorwa by'Imana, turasonza, turanyotegwa kubw'ubwami bwo mu ijuru. Ubwami bwo mu ijuru buratuma muri sosiyete abantu batugira ibicibwa mbere tukanywa. Ubwami bwo mu ijuru burashobora gutuma bakwirukana ku kazi kuko wanse gukora ibinyuranye n'ijambo ry'Imana rivuga. Ubwami bwo mu ijuru burashobora gutuma mu muryango wawe baguca ukaba igicibwa kuko wanse gukora ibinyuranye n'ijambo ry'Imana mu muryango wawe. Ubwami bwo mu ijuru burashobora gutuma umugabo akubita, atorobika umugore wiwe. Ubwami bwo mu ijuru burashobora gutuma umugore agaye umugabo wiwe. Ubwami bwo mu ijuru buratuma bizera batotezwa, bakaja mu gahamo gakomeye. Ubwami bwo mu ijuru ni intambara yo mu ijoro no ku murango. Dutandukanye iri jambo rivuga ngo irembo n'inzira bituganisha muri ubwo bwami bwo mu ijuru twabiherewe ubuntu, ariko iyo turi muri iyo nzira ni intambara ya buri munsi. Nicyo gituma Yesu avuga ngo burabandanirwa, buragwanirwa ubwo bwami muzobutukirwa, ubwo bwami muzobwankirwa. Ubwo bwami birasaba ngo mube abahizi, mube intwari kugira ngo mubunyakure. Haleluya. Ubwo bwami munyakurishe ubuhizi, ubwo bwami muve mu maboko ya Satani, ubwo bwami mukoresha imbaraga n'inkomezi muhabwa na Mpwemu Yera w'Imana. Bene data, iri jambo rirakuraba wewe watanguye inzira y'agakiza. Urugendo ruja mu ijuru si ukurya no kunywa, si ukwinezereza, ariko ni intambara. Urugendo ruja mu ijuru ni intambara. Urugendo ruja mu ijuru ni ukwemera ukikorera umusaraba wawe maze ugakurikira Kristo. Hari igihe bizogera bakakuvuma nk'uko bavumye Kristo, ariko uzunezerwa kuko Kristo niko yabivuze. Hari igihe kizogera mbere no kwicwa, ugashobora no kwicwa kuko wase gukorera Satani n'abadayimoni. Ubwami bwo mu ijuru bunyakurishwa
ubuhizi kandi buragwanirwa, burabandanirwa. Mwene data, niba buri kuraca mu bihe ubona bitakoroheye kubwo gushingira intahe Kristo Yesu, wihangane. Ijambo ry'Imana uwo munsi rikubwiye ngo hagarara, ushira amanga, komera, uri kurabandanira ubwami bwo mu ijuru. Imana ishimwe, haleluya. Kandi niba bitarashika uyu munsi, witegure ko ejo muri ino nzira twaciyemwo ushobora kwinjira mu bikomeye, ibitoroshe, ariko hagarushira amanga, kuko Umwami twizeye atubera maso kandi abana natwe. Haleluya. Abatwitangiye imbere mu gakiza, baturirirwa mu masitade, bagaburirwa intare. Daniyeli yatawe mu bwobo bw'intambwe, Shaduraka, Meshaki na Abedenego batawe mu itanure ryaka umuriro kubw'ubwami bw'Imana. Natwe rero turi mu ntambara bene data, ariko dukomere, twegamiye umugabo akomeye. Haleluya. Wowe utarakira Kristo nk'umwami n'umukiza, Yesu aracyateza ibiganza kandi yiteguye kukugirira neza. Haleluya. Irembo riruguruye, ni Kristo Yesu, ni ku buntu. Inzira tugeza mu rugo bwami irahari, ni Kristo Yesu kandi ni ku buntu. Ngwino, injira mu ngabo za Kristo Yesu, maze Data wo mu ijuru, Mpwemu Yera w'Imana na Kristo Yesu batugwanirire urugamba, kandi tuzotsinda, kuko na Kristo Yesu yaranesheje. Imana ihabwa icubahiro. Ndabipfurije kugubwa neza. Amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo abane namwe, kandi Imana ibarinde kandi bazigame. Amen.